Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҵарадырра аиаҵәақәа хҩык аушьҭымҭацәа ахьтәы медал аиуразы рыхьӡ ҳәоуп. Ҳазыҟаҵома ҳашәхымц иалагылаз амшынҭалара асезон? Ахаҵара ициит, иагьиҭынхеит ахааназ кьаҭара зқәым ахьӡ-аԥша ацны. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аветеран Даур Шларба иҭоурых. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аделегациа алархәны Аҟәатәи ҳаирбаӷәазаҿы анҭыҵтәи аиԥылара мҩаԥыргеит. Урыстәылатәи аспециалистцәа ареспубликахь иааит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазаҿы иҟоу амилициа аҟәша аусура аиҿкаараҿы ацхыраара ҟарҵарц. Ҳара ҳақәшаҳаҭхеит акадрқәа разыҟаҵараҿы ацхыраара аҟаҵара. Ари иахьа ҳҿаԥхьа иқәгылоу зегь раасҭа ихадоу усуп ҳәа азгәеиҭеит Роберт Киут. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ инаҵшьны иҳәеит, Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи дареи русеицура аҩаӡара ҳарак шамоу. Лаҵарамза 24 рзы Аҟәатәи ареспубликатә стадион аҟны иаартхеит 18-тәи ареспубликатә спартакиада. Аицлабрақәа ирылахәуп Аԥсны араионқәа рҟынтәи иаашьҭу еизгоу акомандақәа, аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Аԥсны аҵара министрра. Мызкы иалагӡаны ашкол хәыҷқәа еиндаҭлоит 14 спорт хкы рыла. Урҭ рыбжьара аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа. Мы рады вас поздравить с открытием замечательного события в нашей стране, школьной спартакиады, приуроченной к важному дню, который отмечается в этом году. Вы сегодня нам покажете свои спортивные навыки, достижения, смелость. Мне бы хотелось, чтобы сегодняшний день вам запомнился яркими событиями, наполненными прежде всего дружбой, новыми достижениями, хорошим отношением друг к другу. Несомненно, пожелаю вам честной борьбы. Именно в такой борьбе выявляется главный победитель. Успехов вам, дорогие ребята, новых достижений и удачи! Сынтәа 18-тәи ареспубликатә ашколтә спартакиада азкуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба 80 шықәса ихыҵреи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵреи. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Шәаԥхьаҟа еснагь ишьҭазааит ҭынч ԥсҭазаарала аиааира дуқәа. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспорттә хан аҿы иаатит Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку зхы иақәиҭу аиқәԥаразы ареспубликатә еицлабра. Аусмҩаԥгатә аартра иалахәын Владислав Арӡынба иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениаԥҳа, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, еицырдыруа аспортсменцәа Рашь Хәытаба, Борис Багателиа, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа уҳәа аӡәырҩы. Аицлабрақәа ҩымш имҩаԥыслоит, урҭ рхы аладырхәуеит Аԥсны, Адыгеиа, Севастополь, Шәача, Краснодар рҟынтәи 170-ҩык аспортсменцәа инареиҳаны. Ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы зегь раасҭа иссиру аамҭоуп ахәыҷра. Уи ҳанысит зегьы. Сынтәа абжьаратә ҵараиурҭақәа рҟны рҵара хдыркәшеит 1888-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә ахьтәы медал азы рыхьӡ ҳәоуп хҩык аҭыԥҳацәа: Нала Бжьаниаԥҳа, Анна Ҩӡыԥҳа, Алиса Быҭәԥҳа. Аҭыԥҳацәа реихьӡарақәа удыргәырӷьоит, убри аан ахыԥхьаӡара уазнархәыцуеит, азҵаарақәа узцәырыргоит. Аҭагылазаашьа зыхҟьо аилкаара ҳҽазаҳшәеит, ишәыдаагалоит анаҩстәи анҵамҭа. Нала Бжьаниаԥҳаи Анна Ҩӡыԥҳаи Алиса Быҭәԥҳаи хьӡырҳәагоуп ҩнык ирзаҩызоу 10-тәи абжьаратә школ азы. Аушьҭымҭацәа аҭакԥхықәра зцу аԥсҭазааратә мҩаду ахь шьаҿа ӷәӷәак ҟарҵеит. Ашәҭыц еиԥшу аҭыԥҳацәа рхы-рҿы аччаԥшь ықәуп, рыблақәа гәырӷьарыла иҭәуп. Дара рышьҭахьҟа иаанрыжьит хыԥхьаӡара рацәала аҩныҟатәи адҵақәа, аконтрольтә усумҭақәа, аԥышәарақәа. Аушьҭымҭацәа аҵарахьы, адырра ҿыцқәа рахь иаадырԥшыз азыҳаҵҳаҵара хра злоу ҿырԥшыгоуп аиҵбацәа рзы. Нала Бжьаниаԥҳа лҭаацәараҿы ахьтәы медал аиура традициак иаҩызахеит. Уи иаԥсахахьан лабгьы ландугьы. Генетика ҳасабла сани саби хәба-хәба ҳәа аҵара рҵон, аҟаԥшь аттестат ала ашкол иалгеит. Сабгьы ахьтәы медал имоуп, сандугьы. Схәыҷы аахыс абас актәи акласс инаркны хәба-хәба ҳәа аҵара шықәсқәа хсыркәшо салагеит. Нас 10-тәи акласс аҟны агәаҭаратә усурақәагьы ҳаман. Нас абас исарҳәеит, бара асиахь банырҵеит, ахьтәы медал апретендент ҳәа. Аха уахь уананырҵо, хатә гәаԥхарала, иаҳҳәап, мап ацәукыргьы ҟалоит, насгьы уақәшаҳаҭра ҟалоит. Азныказ, аиаша шәасҳәоит, сара мап ацәыскуеит ҳәа ус сцәаныррақәа иҟан, аха азныказы мап ацәыскит, аха нас аԥсҭазаара убас иааҳәит, уеизгьы абри амҩа санылеит. Аҭыԥҳацәа рҵара, рдырра иҵегь еихарҳашт. Рырҵаҩцәеи рҭаацәеи лацәааихшь ҟамҵа, акыр шықәса ирырҭоз агәцаракра ду иацырҵоит. Алиса Быҭәԥҳа иазгәалҭеит ахьтәы медал аиура шымариамыз, уи ла лзы акырӡа шаҵанакуа. Сара убырҭ 11 шықәса хәба-хәба ҳәа сҵон астарақәа зегьы. Нас исарҳәеит, бара ибылшозар, ибҭахызар, ахьтәы медаль ибгарц былшоит ҳәа. Сара сақәшаҳаҭхеит. Уи ицәгьоуп, аха уи даараӡа ибзиоу усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Анна Ҩӡԥҳа лакәзар, имӡакәа илҳәоит, ахьтәы медал лоурц шылҭахыз. Лхықәкы анагӡаразы маҷк ауп илыгу, ашколтә ԥышәарақәа қәҿиарала илҭироуп. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, сара сгәырӷьоит абас ашкол салгоит ҳәа. Саныхәыҷыз аахыс исҭахын ахьтәы медалла салгарц ашкол, убри азын даара сгәырӷьоит. Уажәы аԥышәарақәа сзаанхеит, сгәы иаанагоит ибзианы исҭиуеит ҳәа. Аамҭа ахатә хәыцрақәеи ахатә знеишьақәеи цәырнагоит. Аушьҭымҭацәа ргәы иақәшәоз анааҭқәагьы еиԥшым. Нала Бжьаниаԥҳа иреиҳау аҵара дҭалахьеит. Кутафин ихьӡ зху Москватәи азиндырратә аҳәынҭқарратә академиа азиндырҩ занааҭала. Алиса Быҭәԥҳа дҭалоит Москватәи амедицинатә университет. Анна Ҩӡыԥҳагьы дҳақьымхарц лҭахуп. Ари азанааҭ лнапахьы иаалгалоит Москва. Аҭыԥҳацәа уи азы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Агәра ргоит ашкол дара рзын аиҩызареи абзиабареи агәыӷреи зцу ԥшьаҭыԥны ишаанхо. Ибцәуадаҩума ашкол ааныжьра? Аиеи, даараӡа исцәуадаҩуп. Сырҵаҩцәа дара еснагь сааигәа иҟан, еснагь исыцхраауан, убри азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Насгьы сышколтә ԥсҭазаара уи даараӡа илахҿыхын, ибзиан. Сара сҭаацәарагьы дара ирҭахын сара сҳақьымхарц, саргьы иалысхит. Схынҳәуеит арахь, избан акәзар даара бзиа избоит Аԥсны, стәыла. Сцәаныррақәа ҩбакны иҟоуп, ҳәарада, ганкахьала аԥсҭазаара ҿыц сзыԥшуп, ашьаҿақәа ҿыц ҟасҵоит, аха егьи аганахьала схәыҷра аансыжьуеит, 11 шықәса ашкол ахь сныҟәоит, сҩызцәа, сырҵаҩцәа збоит, убри азыҳәан уи ҳәарада сгәы снархьуеит даараӡа. Сҩызцәа аушьҭымҭацәа зегьы ирзеиӷьасшьоит аманшәалареи, агәамчи агәабзиареи, насгьы ақәҿиарақәеи. Аԥышәарақәа рҿы зегьы хәба-хәба ҳәа ишьҭиааит. Иааизакны аҳҭнықалақь аҟны ахьтәы медал аиуразы иқәгылан хәҩык, ҩыџьа мап ацәыркит. Аԥҟара ишаҳәо ала, амедаль аиуразы 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы ирымазароуп хәба-хәба ҳәа ахәшьарақәа, амаҭәарқәа зегьы рзы ахьтәы медаль роурц азы. Араӡны амедаль азы ҩ-ԥшьбак еиҳамкәа иҟазароуп. Нас ари аԥҟара ишаҳәо ала, 10-тәи, 11-тәи акласс рҿы агәаҭаратә усурақәа ирылахәызароуп, имҩаԥыргоит аҵара ҟәшаҿы, имҩаԥыргоит 10-тәи акласс анҵәамҭазы, 11-тәи акласс алагамҭазы имҩаԥыргоит, нас аҵыхәтәаны аҵара аминистрраҿы 11-тәи акласс медальла ҳәа абрахь иаашьҭу рсиа, убырҭ еизганы џьарак школк аҿы имҩаԥаҳгоит агәаҭаратә усурақәа ахатәы бызшәазы, алгебразы, Аԥсны аҭоурых азыҳәан. Сынтәа, нас, ишышәҳәаз ала, хҩык ыҟоуп, хьтәы медальла ицоит. Арҭ гәаҭаратә усурақәа анымҩаԥаҳгоз даараӡа рхы бзианы иаадырԥшит. Ҳтәылаҟны иҟоуп 153 бжьаратә ҵараиурҭа. Урҭ рҿы рҵара хдыркәшеит 1888-ҩык аушьҭымҭацәа. Ахьтәы медал аиуразы зыхьӡ ҳәоу хҩык заҵәык роуп. Ас еиԥш аҭагылазаашьа зыхҟьо ахҳәаа азылуеит Аԥсны аҵара аминистрра азеиԥши азанааҭҵареи рыҟәша аиҳабы Марина Барамиаԥҳа. Егьырҭ ашықәсқәа инадкыланы иаҳҳәозар, ҵыԥх 12-ҩык алгеит медальла, ааҩык хьтәы медальла, ԥшьҩык араӡ медальла. Ҽааны ҳара адырра злаҳамоу ала, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара медальла иалго ирацәаҩхоит. Уажәы иахьынӡаздыруа ақалақь Аҟәа ирацәаҩӡоуп, иахьынӡаҳаҳауа Гаграла бжьҩык ҳәа уже адырра зугьы, егьырҭ араионқәагьы убыс. Нас сынтәа убысшәа иҟалеит, имаҷны, аха уи иаанагаӡом ахәыҷқәа рдырра лаҟәуп ҳәа, ибзиаӡаны 5 ҳәа иалго рхыԥхьаӡарагьы даараӡа ирацәахоит. Насгьы ҳара ишҳазгәаҳҭаз ала, нас дарагьы ахәыҷқәа ҳанразҵаауа, аҭаацәа ҳанразҵаауа, избан хьтәы медальла ицараны иҟаз иҵегьы рсиа рацәан, аха мап ацәыркуеит, избанзар, уажәы еиҳарак ижәдыруеит, ахәыҷқәа аҵара бзиаӡаны изҵоу Урыстәылаҟа рхы рхоуп аҵаразы, уаҵәҟьа абри ҳара ҳмедаль аасҭа аҟаԥшь аттестат аннарго с отличием абри еиҳа ирыдыркылоит ҳәа абри азы агәаанагара рымоуп аҭаацәа. Нас абри аԥышәарақәа аҩрагьы зҭахым рацәак ыҟоуп, убри азы мап ацәыркуеит. Ус, нас, хҩык роуп, аха ибзиаӡақәоуп, иашазы. Аҿар роуп Аԥсны аԥеиԥш знапы иану. Аушьҭымҭацәа ирзеиӷьаҳшьоит рыгәҭакқәа зегьы рынаӡара. Уаҵәтәи аԥеиԥш зчаԥо ахьыбҿар рҵарадырра мҩа ԥынгылада иҟалааит. Ашкол иалгаз аушьҭымҭацәа Аԥсны иаҵеинагацәаны иаҵагылааит. Мышьҭабзиала иԥшӡоу амҩахь. Шьазина Ханагәуаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Атуризм аминистрра Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа атуризм аҿиаразы аусурақәа мҩаԥнагоит. Асҭамыр Логәуа Очамчыреи Тҟәарчали араионқәа рахь аусуратә ныҟәара мҩаԥигеит. Дырҭааит еиҳа еицырдыруа аҭыԥқәа, аӡырԥхақәа, апансионат «Аевкалиптра», асасааирҭақәа «Тамшь Виллиџь», Амшын Еиқәатәи абырлаш, Отаптәи аҳаԥы, Мрагыларатәи апарк, Тҟәарчалтәи арадонтә ӡыхьқәа. Логәуа инаҵшьны иазгәеиҭеит, аԥсшьаразы Аԥсныҟа иаауа ауаа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ишырацәоу, иара убасгьы мрагыларатәи араионқәа рҿы аекологиатәи ақыҭанхамҩатәи атуризм аҿиара шалшо. Атуризм аминистрра Аԥсны мрагыларатәи аган атуризм аҿиара адгылара аҭара иазыхиоуп. Ҳара Урыстәылеи адунеи акәакьқәа зегьы рҟынтәи атуристцәа радыԥхьаларазы аус ҳуеит ҳәа азгәеиҭеит иара. Зынӡаскгьы иааигәахеит аԥхынра. Ус анакәха, рацәак агым аҽыкәабаратә сезон аартрагь. Очамчыра инаркны Гәдоуҭанӡа аӡҭалара аамҭа аартхоит рашәара 10 рзы, Гагра Цандрыԥшь рашәара 5 рзы. Иабанӡазыхиоу аҭыԥантәи амшын аҟәарақәа? Изеиԥшроузеи урҭ рҭагылазаашьа? Арҭ азҵаарақәа рҭакқәа Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Есышықәса Амшын Еиқәа ҳтәылахь хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа аднаԥхьалоит. Амра ашәахәақәа рыԥхарреи амшын ахьшәашәареи ихнамхуа дазусҭада? Ҳтәылаҿы официалла макьаназы аҽыкәабаратә сезон шаартымгьы иҟоуп аӡы аҭалара иалагахьоугьы. Амшын аҟәара ашәарҭадара ахылаԥшра аҭара аҳәынҭқарразы акрызҵазкуа хырхарҭаны иҟоуп. Аӡҭалара аамҭа ааиаанӡа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зшәага амаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа ҳтәыла ақалақьқәа рнапхгареи ауаа рыԥсшьарҭа аамҭа ахьырхырго аҭыԥқәа рнапхгаҩцәеи адҵақәа рырҭеит, дара аҟәарақәа рыҟны ашәарҭадаразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаароуп. Иахьала Аҟәа иахьаҵанакуа, ақалақь Аҟәа аӡҭалаҩцәа аӡаҵаҟа ицаны идрыцқьахьеит. Иахьа иаҿы сыҟан ақалақь ахада иҟын. Егьырҭ иаҭаху зегьы ҟаҳҵоит ҳәа сарҳәеит. Аамҭа хәыҷык рымоуп, уажәы аус иалагоит. Очамчырагьы ҳаҟан, Гәылрыԥшьгьы ҳаҟан. Есышықәса Аҟәа инаркны Гәылрыԥшь, Очамчыра зегьы шахәҭоу иҟарҵоит. Афонгьы урҭгьы ҳрылацәажәахьеит, ақалақь Афон, Гәдоуҭа, Пицунда, урҭгьы рахадара ирҳәеит, уажәы ҳалагеит аус абри апляжқәа рзыҳәан, макьана аамҭа рымоуп, еиҵаҳархаӡом рҳәеит, ҳаҿуп аус. Изықәныҟәатәу аԥҟарақәа хәба ыҟоуп: амшын аҵа арыцқьара, аӡҳәаа арбагақәа рышьақәыргылара, аӡҭалара азин ахьыҟам адырга ҷыдақәа рыргылара, аԥсеиқәырхаҩцәа рҭыԥқәа рыҟаҵара. Аӡҭалаҩцәа аӡаҵаҟа ицаны иахәаԥшыроуп, џьара ауаҩы ааха изызуа акрыҟазар, уа идҳарбоит, идыргылароуп уа амшын, убри аҭыԥ аҟны аӡҭалара шамуа. Насгьы акры ҭажьзар иҭыргароуп. Убри раԥхьатәи ахәҭа. Аҩбатәи ахәҭа, агьежь дыргақәа гылазароуп, амшын ҭалара ахьынӡауа, аӡсара ахьынӡауа, убырҭ агьежь дыргақәа дыргылароуп. Ахԥатәи ахәҭа иҟазароуп амҩахәасҭақәа, аӷба хәыҷқәа ахьызнеиуа. Ауаа рахьҽыркәабо акәым, убри амҩахәасҭа ала аӷба хәыҷы неиртә алшара имазароуп. Аԥшьбатәи ахәҭа иҟазароуп аԥсеиқәырхаҩцәа, пляж цыԥхьаӡа аԥсеиқәырхаҩцәа амазароуп, избанзар, иаҳдыруеит есышықәса иҟалақәо, ма ацәқәырԥа аныҟоу, амш аныцәгьоу ауаа рҽыркәабоит усгьы. Убри дахылаԥшлароуп, ауаа рҽырымкәабо, насгьы аӡәы дзааҟәрыло ибар, ҭигароуп. Ахәбатәи ахәҭа иҟазароуп уа абираҟқәа. Иузырбо амшын ҭалара ианауеи ианамуеи. Аҟаԥшь бираҟ уи иаанагоит амшын ҭалара шамуа, аҩежь бираҟ амшын ҭалара шауа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ирацәахеит амашәырқәа. Ауааԥсыра агәаҽанызаара аамырԥшӡакәа аӡы иҭалоит. Дара хырҩа арҭоит амшцәгьақәа раан аӡы аҭалара шыҟамло, иара убас ауаҩы ижәны даныҟоу аӡы дҭалар ҟалаӡом. Иахьазы азин ыҟоуп амшын аҭалараан ашәарҭадара еилазго рганахьала ахараԥса рыдҵара. Ахарԥса ауаа рзын убри, ма ианамуа амшын ҭалара, ма иџьбароу рыжәтәы ижәны дҭалозар, ахарԥса 1000 мааҭ рҟынӡа иҟоуп. Агьыс, убри амшын аԥшаҳәа ишахәҭоу иҟаҵамзар, ақалақьқәа рахадароума, арендала измоу ауаа роума, ахарԥса рықәаҳҵартә алшара ҳамоуп 12 000 мааҭ рҟынӡа. Дарбанзаалакгьы амшын иҭало агәҽанызаара ааирԥшлароуп, иааигәа иҟоу ауаа рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭаимыргылароуп. Убри аангьы иаҳхаҳмыршҭроуп ишәарҭоу аҭыԥқәа рыҟны аҽыкәабара азин шыҟамло атәы зҳәо адыргақәа хырҩа шрыҭатәым. Ауаҩы дҭахар, дузырхынҳәӡом. Убри аҟнытә ҳаԥсҭазаараҿы иааҟало зегьы лахьынҵоуп ҳәа аҳәара ҳаҟәыҵны, еснагьгьы агәаҽанызаареи аҳәатәхаҵареи аарԥшлатәуп. Ишаҳдыруа еиԥш, аӡы еиҳау амч ыҟаӡам. Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахӡырымгара, аԥшӡарақәа зегьы иреиҳауп рҳәоит наџьнатә аахыс аԥсуаа. Абри ажәа знаалоз, џьабаа дуӡӡоу зхы ӡырзымгоз дреиуан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аветеран, аполковник, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Даур Шларба. Зыуаҩреи зыламыси ҳаракыз, агәымшәара злаз, еснагь аиаша иашьҭаз, ауаҭахы згәы рзыбылуаз, ԥсыуарала еибаркыз Даур ижәлар риааира иалоуп иажәа, иусԥшьа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Џьгьарда ақыҭа агеи ашьхеи рыбжьара. Иқәыҩуеит аҵарақәа рышәаҳәабжь, ишәҭуеит ашәҭқәа. Ааԥынраз ишаԥу еиԥш, зегь аԥсы ахалоит. Абраҟоуп дахьиз Даур Шларба. Иҟалап ари ақыҭаҿ иаатуа, убла хызхуа аԥшӡарақәа ракәзар, ари аҟара иԥсадгьыл ахь имаз агәыбылра зырҵаулазгьы. Иаб Уарлам Шларбеи иан Ҭаликәа Шларбеи ирыхшеит хҩык ахшара, Даур дреиҳабын. Ауаа реиҳараҩык рира аԥхьатәи ашықәсқәа рзы рызҳашьа еиԥшызар ҟалоит, аха рыԥсҭазаашьа иара убас ари адгьыл аҟны рышьҭа ааныжьра зегьыҵәҟьа ирылшом. Досу имоуп ихатә ҟазшьа, иааигәа иҟоу рахь знеишьак. Даур Шларба иқәлацәа даарылукаартә дизҳауан ҳәа лгәалалыршәоит иаҳәшьа Диана. Нас Аҟәа ииасит ишқәыԥшыз ҳҭаацәа. Ара аус руан. Даур Аҟәатәи аинститут далгеит, аҭоурых аҟәша. 18 шықәса анихыҵуаз нахыс далагеит аусура. Даара бзиа ибон убри амилициа. 19 шықәса анихыҵуаз ԥҳәыс дааигеит, ахәыҷы хымз лхыҵуан аиҳабы арра данырга. Аԥсуа жәлар рҭоурых ахы ныҵнах инаркны, ишьақәдырӷәӷәалар акәын адунеи акәакь ԥшӡақәа руак аԥшәымара ишаԥсоу, ари адгьыл иақәнагоу алеишәа ақьабз аныҟәгара шрылшо, уи шьақәдырӷәӷәон чеиџьыкала, гәаартыла, ламысла, ианаҭаххагьы бџьаршьҭыхрала. Шлараа рҭаацәара рҭоурых аҿы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Усҟан Даур аус иуан Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша ахьчаратә усбарҭа аиҳабыс. Ԥхынгәымза 1989 шықәса рзы аҭаацәа ршьара иқәнарҟьоит, рыԥсҭазаара шьаҭанкыла иаԥсахуеит. Арҭ ахҭысқәа иахьагьы ишеицәыуадаҩугьы ибла ихгылоуп Даур-иԥа Дима Шларба. Ақыҭа Џьгьардаҿы мхык ҳаман. Амхы ҳашҭаз убыс рациала бжьык ааган, саб нас дцәажәеит, иҟалаз ҳзеилымкааит, шәалга, шәалга иҳәан, иԥшрагьы ааҳгәамԥхеит, егьи имашьына абас илықәирҵәан, ҳалҭатәан амашьына, Амҩан ус иҳәеит, Қырҭтәылантәи абас абџьар еиқәных Аԥсны иақәлеит ҳәан, абри аҩыза адырра ҟалан. Уи аскорость иикыз сыздыруам, Аҟәа ҳааган, амашьына ҳлақәҵан, дықәҵәиаан дцеит Очамчыра. Уа даннеи, ажәлар еизахьан Очамчыра, аԥсуаа еизаны иаан ганкахьала, ақырҭцәа ганкахьала. Убысҟан Аалӡга ацҳа аҟынӡа инеихьан, еиқәных атанкқәа, абџьарқәагьы зегьы ақырҭцәа рганахьала иааихьан. Аԥсуаа усҟан, ишәгәалашәозар, ашәарыцаҩ ашәақьҵәҟьа ҳалхны иргахьан, аҽазыҟаҵара иаҿын. Убри иадизалан игылан ажәлар, аха абџьар рымаӡамызт иаарҵоз, саб дааин егьи зегьы иангәеиҭа, абарқәам иаҿаз ашә ԥҽны абџьар ажәлар ирыриҭан, нас ирымаз аџьаԥҳаны егьи зегьы инеины Аалӡгагьы ари аганахьала ирҿагылеит. Нас устәи уи иазымхозшәа анырба, ижәла схашҭхьеит, усҟан акыр шықәса ҵхьеит. Саби иареи ицан, былтәы, абензовоз зырҳәо амашьына азна абензин ҭаҭәаны игылан. Инеин ацҳа аҟынӡа абжа ианнеиуаз, абензин ихәхәо ҳәан, абас икаҭәаны ацҳа абжа аҟынӡа инеин, илықәҵәиаан амца ладыркын, ибналан ицеит. Убри са исыԥхьаӡоит аԥхьатәи абрахь ацҳа ахысра ирылымшеит ақырҭцәа. Анаҩс аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхоит. Даур Шларба ақырҭцәа гәҩарас дышьҭырхуеит. Сергеи Багаԥшь идҵала аԥсуаа абџьар руҭеит ҳәа. Нхара-нҵыра рырҭомызт иҭаацәагьы, дытҟәаны абахҭа дҭаркуеит, ашьауӷатә ус хацдыркуеит. Шаҟа уха лацәеихьшь ҟамҵакәа аҭаацәа идыршаз, дара рыда издыруада. Агазеҭгьы данырҵеит. Амаиор, усҟан маиор, маиор милиции, абас иҟаиҵаз абџьар шаны ириҭеит ҳәа, ақырҭцәа ирыҩуан. Нас иҭаркит, дҭакын ара, мызки-бжаки роума дҭакын ара, нас Москва аадыргеит. Москва аадыргеит, Москва дахьыргаз, Гәырџьуагьы иргеит уахь. Ҳара, нас, иашьеиҵбы дыԥсхьеит рыцҳа, Ҭемур. Ҳаиццап уаала, иҳәеит, Москва, иҳәеит, ара ихала дынҳажьуам, иҳәан. Нас уа иҟан, иаҳәшьа даҟан, зегь уа иҟан, имаҳәагьы иаха. Ҳцеит ҳаргьы. 13 мш убра асуд цон, ҳаицын. Асуд ахь инеиуан, иразҵаауан есыҽны, арахь ақырҭцәа аҳәса ашәыршә ҵаны инеиуан, ҳаҷкәынцәа зшьыз. Лымҳаҭасла, телефонла абас аӡәы дҳадыргылеит, Гофштейн ҳәа даан, Урыстәылатәи Москва аус иуан, иара иус наигӡон, дыӷәӷәан, юрист ҳасабла. Аха уи ихәгьы цәгьан, 100 000 ахә ақәиҵеит, егьи, нас абду аилаԥсагьы зегь ҟарҵан, иахьынтәи еиԥш аасыздыруам, аус дадаҳгалеит. Убыс иҳәеит, аԥхьатәи ачанабақәа рыҭара уаналаго, Аԥсынгьы иаумҭан, Қырҭтәылагьы иаумҭан, Москватәи асуд убри ада ачанаба џьаргьы иасҭаӡом. Нас ишиҳәаз ала, сабгьы мап икын, анахьгьы арахьгьы дрыман ицеит Москва, уа аусқәа рыӡбон. Иаурыжьуеит ҳәоуп, зегьы, нас, ишырҳәоз ала иаурыжьуеит ҳәа, абилеҭқәаҵәҟьагьы аахәаны рџьыба иҭарҵахьан. Аха иззаласуада, ишырҳәо еиԥш, иганы иҭаркит. Иҭаркит, ашықәс рыҭеит, шықәсык, егьи шықәсык, бжаки аума сгәалашәо, 25 шықәса ҵит. Иҟалеи ҳәа, Рамазанов ҳәа иахьеиԥш дысгәалашәоит, асудиа. Иҟоу иану ҳәа, нас имазҵаа инеит аиҳабацәагьы. Иахьнеиз, ҳарагь ҳхарам, сверху звонок был ҳәа ус рҳәоит. Звонок был, посадить ихы. Абас иҭаркит. Даур нас даагылазар аԥсуара азыҳәан ихы ақәиҵон, ихы усгьы ақәиҵеит аха. Асуд аҟан Зураб рыцҳа Ачба, убра днеиуан, Багаԥшь ҩынтә роума днеит. Ирҳәоит, аамҭа ахьаа ахәышәтәуеит, ихнаҽуеит ҳәа, аха агәырҩа ӷәӷәа зхызгахьоу ирдыруеит, икылҵәаз агәы акагьы иазыхәышәтәӡом. Аамҭа цацыԥхьаӡа ахьаа еиҳагьы уаруазырлоит. Даур иаҳәшьеи иԥҳаи рылаӷырӡ рзынкылом, иахьынӡарылшо рыҽдырӷәӷәоит. Абӷьыцқәа реиԥш еихыршәшәо ирхыргаз хашҭшьа рзаҭом. Даур Шларба иакәзар, аԥсуа хаҵа ишиқәнаго еиԥш, инеимырԥшӡакәа ихигон ихьаа. Ҷкәынак дааит. МВД аҿы аус иуан, дақырҭуан. Сабду астол дадтәалан, дааидгылан ус иҳәеит: «Кыр ҵәахны ишәымазар, исышәҭ, наҟ исҵәахуеит, — иҳәеит, — уажә шәа шәҿы иаауеит агәаҭара азыҳәан». Иахьынӡаиашоу сыздырам, абзиара ҟаиҵарц иҭахызу, мамзаргьы ҳҭаирхарц иҭахызу, уи атәы аӡәгьы ҳзиҳәом. Ҳааԥшызар, иааит. Иааит ԥыҭҩык, 20-ҩык раҟара. Убыск ҟарҵеит, урысшәала иуҳәозар. Ахолодильник иҭалт, амҳаҵәқәа ахьҭаз уа иҭалт, ҳаҩны маҭәақәа зегьы аадырҳәит, игәарҭеит, аха акгьы рымбаӡеит. Нас передача ҳәа зырҳәо, урҭ азин ҟарымҵаӡеит, ифатә имаҭәа ҳәа акагьы азин ҳарымҭаӡеит. Нас ибарагьы уигьы азин ҳарымҭаӡеит. Ачҳареи аӷәӷәареи, аӷа иҿаԥхьа ашьамхы амырсреи ирҿыԥшыганы иҟалеит ари аԥсуа ҭаацәара. Ԥыҭраамҭак ашьҭахь абахҭа аиҳабы Қарҭынтәи аешелон шаауаз еиликааит. Қарҭ иргарц акәын Гәырџьҩгьы сабгьы. Иоуишьҭит. Исзыҟаҵом аҩыза аус, иҳәеит, хабарда ибжьазарц. Нас ԥыҭраамҭак ашьҭахь уагь дыҟан, арахь иаразнак дмааӡеит, арахьгьы дахьааз ара ишьҭан. Ҳажәлар рҟны ирҳәалоит, еиҳаб дызмам анцәагь димам ҳәа. Аиҳабы ихымҩаԥгашьа иԥсҭазааратә ԥышәа акырӡа аҵанакуеит еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, уи зыхьчоз ҟалеит. Избанзар, аԥсуаа ахаҵара абиԥарала иныҟәыргон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагагьы, Даур Шларба иара иахьихәҭаз аҭыԥ аҿы дгылан, иҩызцәа, иқәлацәа рааигәара. Аԥсадгьыл ахьчара дацәхьамҵит 19 шықәса зхыҵуаз иԥагьы, далан Аҟәатәи абаталион. Армаҷ хьӡыргеит ҳәа ззырҳәаз ахҭысгьы аԥсуаа роуп изыдҳәалоу. Заниашьа зхаҵашьахаз арԥарцәа агәымшәақәа ирхылҵшьҭран. Даур ҩынтә-хынтә абри арра аганахьала армаҭәа агаразыҳәан Москва даҟан, днеит. Абри аеропорт Чкалов ҳәа иахьашьҭоу, убри, убрантәи асамолиотқәа ирҭәны, ар рымаҭәа, нас армаҭәахә иаҭахқәаз убри ҩынтә-хынтә убри азыҳәан днеины иааигон. Аԥсҭазаара иазықәԥоз, зааԥсара ыҟаз Даур ихазы ажәа мыцхә дацәыԥхашьон, ихы ахибаауан. Афырхацәа ирызкны адырраҭарақәа наԥырҵоз, ашәҟәқәа анырыҩуаз, иара ианидыргалоз, мап ацәикуан. Уимоу, шамахамзаргьы ихигаз аиҭаҳәара иҭахымызт. Ахаҵа иҟазшьа, илиршаз атәы аҳәара ҳәа дазхәыцуан. Уеизгьы-уеизгьы ус дук ҟасымҵеит ҳәа иԥхьаӡон. 2006 шықәсазы Сергеи Багаԥшь иусԥҟа инақәыршәаны Даур Шларба ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Нас абас, абас анырҳәа, мап ацәикит. Аха нас Уасил, нас дара Очамчыра аус еицыруан, қыҭак иалааӡеит, еибадыруан, егьиун, абас, абас аниҳәа, уагь мап изцәымкит. Уигь уахь дышцазгьы сыздырӡомызт, аԥсуа телехәаԥшралоуп ишызбаз. Уигь агәылацәа роуп изҳәаз, иаҿызак баб дыббоит ҳәа. Аибашьра ашьҭахь Даур Шларба гәыкала бзиа иибоз изанааҭ ахь дгьежьуеит. Уи иара изы насыԥ дуун. 27 шықәса иреиҳауп инеиԥынкылан Даур амилициаҿы аус иуан. Уи еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус иуан. Аибашьра анеилга ашьҭахь абра, абри МВД аҟны хозяйственный отдел ҳәа иҟан, убри еиҳабыс даман. Даараӡа иуадаҩуп дызнысыз имҩа ахцәажәара. Гал иргон асолдаҭцәа, убра ацҳа хырҵон, шәааԥшы ҳәа рарҳәан, сааҭк аҟара аусутә рыман. Алыӷун иахаԥжәеит. Сашьеиҳаб рыцҳа, уи дажит, цәгьала дыҵырхит. Абри абас ихи ишьапи абас ахаҳәқәа зегьы иқәыԥсан, абри итапанчала дырбеит. Иҩызцәа иԥшаара ианалага зегьы, игылақәоз зегьы, аха иԥсы еиқәдырхеит, вертолиотла дааргеит Галантәи, Аҟәа дааргеит, аврачцәагьы ибара ианнеиуаз, убриаҟара игәы мчын, даҳзышьҭаҵомызт, дыштәаз дааит ҳәа. Свинухов ҳәа нейрохирург напхыцк дук аҟара ихы иҭихит. Даур Уарлам-иԥа Шларба иоуз ахәра ӷәӷәа ашьҭахь ишьапы данықәгыла аҩны дымтәаӡеит. Иара еснагь игәы азхьаауан иусура. Лассы даалон иколлектив рышҟа, иԥышәа рымаидон аҿарацәа. Даур Уарлам-иԥа Шларба даара пату зқәырҵоз усзуҩын. Патриотын, иарбан усзаалакгьы аԥсуара иазкыз есқьынгьы инапсыргәыҵа иқәгылан. Даур Шларба ихәыҷқәеи имаҭацәеи иҵегь данреигәырӷьашаз, рыбзиара нагӡаны ианибашаз аамҭазы ари адунеи аанижьит. Ашықәсқәа, жәашықәсқәа имчыдахароуп Даур иҩызцәеи иареи ргәалашәара лаша аҿаԥхьа. Ахәра ӷәӷәазы аамҭа ихәарбӷьыцхар залшозар, аԥсҭазааразы агәалашәара иҿымцәаауа мцаны иҟалароуп. Шьазина Ханагәуаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Саида Ҳаразиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала адырраҭара «Сабшала»-зы. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәуаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.